Good morning, guys. Rimchaksoa sakantikon. Da·alde jongchi re·angna ong·a. Bike ready ong·aha. Salrang ga·suplin dake da·alde. Pringni re·na machim somairangan mai mai dakarin late ong·aijok. Da·osa re·chakataijok. Charake sokna nanga inemung re·na machim. Pringni ong·katna machim. Ong·katna man·jaha. Shillong-ode gari bang·an julum ong·engjok. Nangana batpilengjok garirangan. Ramara chona. Gariara bang·a dakaengjok Shillong-ode. Songchi re·angenga da·alde kam nangani gimin. Da·alde ian songchi saksan tangtang re·na nangaengjok kam nangani gimin. Weather-rangba da·alde bilongen namenga. Salrang dingimingna bilongen an·sengenga. An·sengriri dakaenga sal dingiming da·alde. Gari jam ong·na kenia nanga pringni ong·katna machim. Kaman maiao uchi uchi mame dakarin ong·katnan man·ja. Ia nibo dakpile jam, oh. Traffic cha·sima ia. Kangchi jam ong·jawa. Petrol, iakona petrol re. Kami. 400. Joljol iani ong·ainok. Saksan songrion tangtangde songri ripatanga an·tangde. Maina free ong·a saksanan. Free ong·e rina man·aro asole saksanara. Jeo neng·taka, unoba neng·taka on·aia. Ado, Iloi sokaha. Ian biap an·senga dakpile. Na·simangna biaprangko mesokatna gita da·o neng·takaha. Baksa. Na·simangna. अरे कहना क्या चाहते हो? Mokroat gita iange Mokroatona da·o ganta, adha ganta, gantasarang nanggen. Mokroat gita da·o iange anga. Somonade 3 bajirango sokgenima donga. Mokroato on·se kam dongani gimin da·o gita iange Mokroat gita. Na·simangna on·sia biaprango mesokatna gita inemung neng·takaha on·sia. Biaprango dakpile an·senga. Basakoba re·baa daka ong·ode na·simangba re·babo. दोस्तों को देखिए, ये बहुत ही खूबसूरत जगह भी है। Ripengrang, da·o anga Umpung dolongona sokaha. Ian Umpung chibima ong·a. Ka·machi bilongen biap an·senga. Picnic-rang cha·na nama. Biap bilongen ga·sua, chirang rongtala. Biap an·senga, picnic-rang cha·na nama. Picnic spots-rang ia kosakchiba picnic cha·rongenga. So please guys, subscribe and press the bell icon. Ripengrang, na·simangni ka·saaniko nangenga, na·simangni dakchakaniko nangenga. Na·simang dakchakpabo, na·simang angni channel-ko niangpabo. Na·simangni ka·saanichi angni channel 1K ba gam·aha. Aro dake ka·saako, na·simangni ka·saanirangko nangenga. Aro anga indakgen ka·saangkubo mikkangchiba. Na·simangni ka·saanichi angni channel 1K gam·aha. Ian biapde Umpung ong·aia. Umpung ian main-chide Umpungchi ong·a. Ian Mongolbat rama. Ka·machiko niatbo. Anga ian Nongnaona soka. Ian views-rang dapile an·senga. Nibobo. A·brirang bilongen an·senga. Ia bilongen tua. Ripengrang, ian Ranikor chibimao soka. Ian da·o mangmang soka. Ranikor, ian Ranikor chibima. Ian da·o sokba. Da·o ia chiko batanggenchim. Da·o ring sengsoenga. Iako chinga da·o batanggen. Ia ka·machi Bangladesh. Ia chiko da·o chinga batanggen.